M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Tikulandireni abale ndi alongo mwa Ambuye. Lero pa tilankhuleni Ambuye. Lero pa 30 August 2025 imene Ambuye Yesu akufuna kuti atilankhule zokhudza saulere zimene anayika mwa wina aliyense mwa ife, kuti kodi tikuzigwiritsa ntchito bwanji. How are we using the God-given talents in our life? Kenaka pamene Ambuye Yesu akutilankhula zogwiritsa ntchito zaulere zimene anayika mwa wina aliyense mwa ife, ni nthawi isonena kuti Ambuye Yesu atilankhule mwapaderadera, kuti tisinkhesinkhe kuna kuti ndi chani chimene chikutilepheretsa kuti tizigwiritsa ntchito bwino zaulere zimene Ambuye Yesu omweyo adayika mwa ife. Ndipo mawu athu oyamba lero akuchokera mu kalata ya Paulo oyera yoyamba yolembera Khristu aku Atesalonika. Atesalonika mutu 4 kuyambira ndime 9 kulekezera ndime ya 11. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Peter Dave Richard kuchokera ku St. Augustine Parish mu Diocese ya Johannesburg mdziko la South Africa. Uthenga wathu wabwino wa lero ukuchokera mu uthenga wa Mateyo mutu 25 kuyambira ndime ya 14 kulekezera ndime ya 30. Amene akutiwerengera mawu a mthenga woyera komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father John Enoch Kaliwamba kuchokera ku Our Lady of Fatima Salima Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Abale ndi alongo mwa Ambuye, tiyeni tikhalire limodzi. Mawu oyamba. Mawu ankalata yoyamba ya Paulo kwa Atesalonika. Abale, kunena za kukondana pakati pa Khristu, nkosafunikira kuti ndichite kukulemberani, popeza kuti ndi Mulungu mwini amene adakuphunzitsani za mmene muyenera kukonderana. Ndipo mumakondana nawodi abale onse a m'dziko lonse la Macedonia. Koma tikukupemphani abale kuti muchite zimenezi koposa kale. Yesesani kukhala ndi moyo wabata, aliyense asamale ntchito yakeyake ndi kumagwira ntchito ndi manja ake. Chitani zimenezi monga tidakulangizirani muja. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Fanizo la antchito atatu. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Mawu a muthenga wabwino monga adalembera Mateyo oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Za ufumu wa kumwamba tingazifanizire motere. Munthu wina ankapita pa ulendo, asananyamuke adayitana antchito ake nawasira chuma chake. Wina adampatsa ndalama 5, wina 2, wina 1. Aliyense adampatsa molingana ndi nzeru zake. Iye nkuchokapo. Wantchito amene adalandira ndalama 5 uja adapita nakachita nazo malonda nkupindula ndalama zinanso 5. Chimodzimodzinso amene adalandira ndalama 2 uja adapindula ndalama zina 2. Koma amene adalandira ndalama 1 uja adapita nakayikumbira pansi ndalama ya mbuye wake ija. Patapita nthawi yayitali, mbuye wawo uja adabwerako nawayitana antchito ake aja kuti amufotokozere za zimene adachita ndi ndalama zija. Wantchito amene adalandira ndalama 5 uja adabwera ndi 5 zinanso nati, Ambuye, munandisiyira ndalama 5, onani ndidapindula 5 zinanso izi. Mbuye wake adamuwuza kuti, udachita bwino kwa basi, ndiwe mtumiki wabwino ndi wokhulupirika. Tsono popeza kuti udakhulupirika pa zinthu zochepa,
ndidzakuyika kuti uziyang'anira zinthu zambiri. Bwera udzakondwere pamodzi ndi ine mbuye wako. Nayenso wantchito amene adalandira ndalama ziwiri uja adabwera nati, Ambuye, munandisiyira ndalama ziwiri. Onani, ndidapindula ziwiri zinanso izi. Mbuye wakeyo adamuwuza kuti, udachita bwino, ndiwe mtumiki wabwino ndi wokhulupirika. Tsono popeza kuti udakhulupirika pa zinthu zochepa, ndidzakuyika kuti uziyang'anira zinthu zambiri. Bwera udzakondwere pamodzi ndi ine mbuye wako. Nayenso amene adalandira ndalama imodzi ija adabwera nati, Ambuye, ine ndinkadziwa kuti inu ndinu munthu wankhwidzi, mmakolola kumene simunadzale ndipo mmasonkhanitsa zinthu kumene simunafese mbewu. Ndiye ndinkachita mantha, choncho ndidayikumbira pansi ndalama yanu ija. Nayi tsono ndalama yanuyo. Apo mbuye wake uja adamuwuza kuti, ndiwe wantchito oyipa ndi waulesi. Kani unkadziwa kuti ineyo ndimakolola kumene sindidadzale ndipo ndimasonkhanitsa zinthu kumene sindidafese mbewu? Tsonotu udayenera kukayika ku banki ndalama yangayo. Ine pobwera ndidakadzayilandira pamodzi ndi chiwongoladzanja chake. Mlandeni ndalamayi muyipereke kwa amene ali ndi ndalama khumiyo. Pajatu aliyense amene ali ndi kanthu adzamuwonjezera zina. Choncho adzakhala ndi zochuluka koposa. Koma amene alibe kanthu, ngakhale kamene ali nakoko adzamulandabe. Tsono mtumiki opanda pakeyu kamponyeni kunja ku mdima, kumeneko azikalira ndi kukukuta mano. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Mu uthenga wabwino wa lero, Ambuye Yesu akufuna atiphunzitse za maluso, zaulere, komanso kuthekera kumene anayika mwa wina aliyense mwa ife. Kuti kodi ndikugwiritsa ntchito bwanji maluso anga, zaulere zanga, kuthekera kumene Mulungu adawuzira mwa ine mmoyo wanga wa tsiku ndi tsiku. Nanga ndi chani chimene chimandilepheretsanso kunena kuti ndizigwiritsa ntchito zimenezi moyenerera? Ndipo Ambuye Yesu akutiphunzitsa kudzera mu fanizo limeneli la munthu amene akusiya chuma chake mwa anthu atatu. Iye nkunyamuka kupita pa ulendo, ndipo akunena kuti mwa anthu atatuwa, mwa munthu woyambirira adasiya ndalama zokwanira zisanu, ndipo mwa munthu wina adasiyamo ndalama zokwanira ziwiri, ndipo mwa munthu omaliza adasiyamo ndalama imodzi. Kenaka pamene mwini katundu uja, pamene mwini chuma chija amabwera, adayembekezera kunena kuti wina aliyense apereke tsatane wamene adagwiritsira ntchito ndalama zimenezi. Ndi akubwera woyambirira akunena kuti, Ambuye, inetu ndalama zija munandisiyira zija ndinazigwiritsa ntchito, ndipo nditatakataka nditathamangathamanga ndapeza ndalama zinanso 5. Ndipo akunena kuti mwini wake ndalama uja akumuwuza kunena kuti, oh Dani, congratulations, zimenezi ndi zimene zimafunika. Kenaka akunena kuti wachiwirinso anabwera kunena kuti nalinso ndalama zanga zija nditatakataka nazo, nditathamangathamanga nazo, ndapanganso ndalama zinanso ziwirizi. Mwini wake ndalama zija akumuwuzanso kunena kuti, oh Dani, congratulations, zimenezi ndi zimene zimafunika. Ndi akuti panabwera njonda ina yachitatu imene adayipatsa ndalama imodzi. Akuti, Ambuye, ine ndimadziwa kunena kuti ndinu munthu wankhwizi, mumakolola pamene simunafese, ndiye ndinali ndi mantha, ndiye ndalama yanuyi sindinachite nayo china chilichonse, tengani nayi ndalama yanu. Munthu ameneyu munatimuone sanambere iyayi, chifukwa anampatsa ndalama imodzi ndipo anabwezanso ndalama imodzi. Koma chimene Mulungu amayembekeza kuchokera mwa wina aliyense mwa ife ndikunena kuti zimene Mulungu adayika mwa inu, zimene Mulungu adayika mwa ine, pamapeto a moyo uno adzatiuze kunena kuti, oh Dani, mphatso yanu ija munayigwiritsa ntchito bwino, zimenezo ndi zimene zimafunika, congratulations. Ndiye kuti tsiku la lero, loweruka la lero, wina aliyense akuyenera kuti azifunse kunena kuti kodi mphatso imene Mulungu anayika mwa ine, kodi Mulungu atati wabwera lero, angathe kukanena kunena kuti kwa mastala, oh Dani, congratulations, kwa mastala wanu munawagwiritsa ntchito bwino. Ena afetu
maudindo athu, ena afetu mphatso zathu zimene mulungu adayika mwa ife zasandukanso chitonzo chomunyozera mulungu ndi kunyozanso mpingo wake komanso kunyozanso anthu ake. Timadziwa kunena kuti izi sizingatheke popanda ine kukhalapo, ndiye tikumangonyada kuwalowa kuthimitsa foni kodi wakibodo chabwera nthawi yanji amati abwera nkumabwera nsembe ya misa ili ngati. Mudziwe kunena kuti mwayigwirira mphatso yanu imene mulungu adayika mwa inu kuti ibereke zipatso, ipindulire mpingo wake ndipo ipindulirenso Yesu Khristu mwini amene ali mwini wake mphatsoyo. Kenaka tikuona kunena kuti gwero la chimo la munthu ameneyu ndi mantha. Akunena kuti inetu ndinali ndi mantha chifukwa chanena kuti ndimadziwa kunena kuti ndinu munthu amene muli wankhwidzi, ndiye ndalama yanuyi ndinayika notsopano ndinayikumbira pansi kuyisunga kunena kuti mukabwera ndidzakupatseni, mumakolola pamene simunafese. Lero masiku ano, if sin is flourishing, sin today is flourishing because of fear. Ngati lero uchimo wamanga nthenje, lero ngati uchimo wakhazikika, ndi chifukwa chonena kuti ambiri mwa ife tili ndi mantha, timalephera kunena chilungamo, timalephera kuchita zinthu zimene zili zoona, timalephera kudzudzula pamene pakulakwika, timalephera kugwiritsa ntchito mphatso zathu moyenerera chifukwa cha mantha. Ndikachita izi kodi anthu adzinena kuti chani? You should always remember, tchimo la munthuyu gwero lake lidali mantha. Leronso uchimo wathu gwero lake ambiri mwa ife ndi mantha omwewa. Kumalephera kudzudzulana kwena kuti ndikadzudzula chere uja ndikapemphakonso, chikhala chiyambi cha uchimo wanu chimenecho. Samalani. Pamene pali mantha tikuyenera kukhala maso chifukwa uchimonso umakhala kunena kuti wayandikira pomwepo. Kenaka munthu uyu ndi chifukwa chani akulephera kugwiritsa ntchito mphatso zimene mbuye wake adamupatsa, matalenta amene mbuye wake adamupatsa, ndalama zimene mbuye wake adamupatsa kuti adzichulukitse akambwezerenso zili zochuluka. Akulephera pa zimenezi chifukwa chonena kuti amaona ngati kuti madalitso ake ndi ochepa, ndalama zake ndi zochepa. Ambiri mwa ife tikulephera kukhala moyo oyenerera kugwiritsa bwino ntchito mphatso zathu chifukwa chomasuzumira madalitso anthu ena. Munthu uyu amadaka akasuzumira ndalama 5 zanzake ngona kuti yanga yochepa, akasuzumira 2 zanzake ngona zanga zochepa. Lero masiku ano mphatso zimene mulungu adatipatsa zimaoneka ngati kuti si mphatsonso chifukwa chomasuzumira madalitso anthu ena. Ndekathuka chakamoneka ngati kuti ndikabanja. God has given you something, appreciate, use it. Use your family, use your husband, use your wife, use your children. Ndekamaoneka ngati kuti nika business. Chifukwa chani tikusuzumira business ya anthu ena. Ndekamaoneka ngati nika business koduka kale. Chifukwa chani tikusuzumira business ya anthu ena. Ndekamaoneka ngati kuti ndika ntchito. Chifukwa chani tikusuzumira ntchito ya anthu ena. Nkumona ngati athuwa si madalitso enieni koma ndi chinzake cha madalitso, ndi chifaniziro cha madalitso. Munthu uyoto adasuzumira madalitso anzake aja kuti nzangadali ndira 5, nzangadali ndira 2, ine imodzi yokha palibe chimene ndichitepo. Leronso mwina tikulephera kuchitapo china chake chifukwa chonena kuti tikumasuzumira madalitso anthu ena. Tikulephera kukhala mabanja amene ali abwino chifukwa chomasuzumira mabanja anthu ena. Tikulephera kumakhala antchito amene tili okhulupirika chifukwa chomasuzumira ntchito za anthu ena, chifukwa chomasuzumira malipiro anthu ena. Anuwotu ndi madalitso, agwiritseni bwino ntchito. Ndipo mulungu adzayembekeza kuti muperekenso tsatane wamene mudagwiritsira ntchito madalitso amene mulunguyo adakupatsani. Lero masiku ano tizidi tikamakhala tikuyena kuti tizizifunsa zimenezi. Kwena kuti kodi n'chifukwa chani ndikulephera kugwiritsa ntchito madalitso amene mulungu adandipatsa? Anthu ambiri amadaka makhala amene kuti koma ine mulungu adakandipatsa ngati madalitso ngati aso and so ngati auje aja. Koma nde ndakachita zakupsya ndi madalitso amenewo. Koma ine mulungu adakandipatsa banja ngati lauje. Koma nde ine ndakachita zakupsya. Koma ine mulungu adakhaona anandidalitsa ndi chuma ngati mmene adawadalitsa auje aja, bwezi nanenso ndachita zakupsya. Mulungu adakhaona anandipatsa nzeru ngati zimene anawadalitsa auje aja, nanenso ndakakhala munthu amene mphunziro ndakapita nawo patali. Chimene mulungu akunena moyo mwathu, chimene mulungu akutilankhula lero moyo mwathu, nkunena kuti God does not ask what you would do with someone's blessings, but what you are able to do with your blessings. Ena afe timatirika makala timaona ngati tingathe kupanga zakupsya ndi madalitso anthu ena, koma ndika ndalama kathu kamodzi komweko tingathe kupanganso zakupsya. God is asking you, what are you doing with your 1 denarii, with your 1 penny?
mukuchita nayo chani mphatso yanu imodziyo? Sakufunsani kwena kuti mudzachita chani ndi mphatso zauje zitati zaperekedwa kwa inu, koma mphatso imene inuyo muli nayo kale mukuchita nayo chani? Kaya ndi yochepa, mphatso imene mukuchita nayo chani? Chimene Mulungu akutiphunzitsanso lero nkunena kuti moyo wathu likamakhala tikuyenera kuti likhale woyera pogwiritsa ntchito zinthu zimene ife tili nazo. Ndi ndalama 5 mungatokhala woyera, ndi ndalama 2 mungatokhala woyera, ndi ndalama 1 mungatokhala woyera. Oyera wina akunena kuti atapita kumwamba ankayembekeza kunena kuti kumene koko akapeza anthu oyera kuti ndi anthu amene anamanga makathedral, amene anamanga church. Koma ati adakapeza kangogo kamodzi kali pakona. Kangogo kameneka kadali kumudzi kwawo komweko, kamakhala mudzi mwawo momwemo, kamakhala mu nyumba ya maudzu, kama sikadachoke kupita ku tawuni kukasakasaka ntchito ayi, sikadamange matchalichi akuluakulu ayi, koma kamasamala ana ake bwino, kuonetsetsa kuti kakasume kakagwire ganyu, ana ake kadyetsere ana ake folo. Ndi atadamfunsa Mulungu kodi awa ndi adachita chani? Nchifukwa yani ali woyera? Nchifukwa nakukondwera ndinu? Adachita chani? Akunena kuti zonse zimene iye adali nazo adazigwiritsa ntchito bwino, ndipo kuyera kwake kukuchokera mukugwiritsa ntchito bwino zinthu zimene ine ndidamupatsazo. Iye ankayembekeza kuti kuyera kuchokera mkumanga matchalichi. Anthu amene amanga matchalichi ndi amene akhale woyera. Mulungu akufuna kunena kuti nanunso mukhale woyera kudzera mu zimene Mulunguyo wakupatsani. Mulungu akufuna kuti nanenso ndikhale woyera kudzera mu zimene ine wandipatsazo. Mwamuna anu omwewo achita kwawo mungatokhala munthu woyera, Mulungu akadzaona kukhulupirika kwanu, akadzaona kukhululuka kwanu, akadzaona chikondi chanu, mu mphawi wanu omwewo mukusowa kwanu komweko, Mulungu angathe kukusankhani nanunso kuti mukhale woyera, mungathe kudzakhalanso woyera. Mwana anu omwewo ngati mwasamala bwino mungatokhalanso munthu amenenso ali woyera, mungathe kukomera Mulungu. Mulungu akufuna kuti ife tizigwiritsa ntchito bwino zinthu zimene watipatsa. Pezani kuyera kwenikweni, pezani kudala kwenikweni pa zinthu zimene zakuzungulirani. Simudzakhala woyera chifukwa cha zinthu zimene zili kutali, koma mudzakhala woyera chifukwa cha zinthu zimene muli nazo, mmene mukuzigwiritsira bwino ntchito. Ndiponso tidzaphonya naso ndi kuyeranso mmenenso ifenso tazigwiritsiraso ntchitonso bwino zinthu zimenezo zonse. Tapempha Ambuye mundithandize kuti zinthu zonse zimene ine zandizungulira ngakhale zitakhala zochepa, koma zindithandize ndizigwiritse ntchito bwino ndi kukhalanso woyera nkukomera inu nthawi zonse. Amen.